Fazer a minha. Double kill! Tá possuída, cara. Já configurei. Não, tô jogando de boa. Tô voltando pro CS ranqueado. Parcelado. Até a gravação tá correndo, mostrar uns vídeos, Guarani jogando F. Jogando F. Cadê? Triple kill! Cadela. Freichone, também no grupo vou assistir a minha live. Onde eu vou realizar meus sonhos, conhecer vocês pessoalmente. Mano, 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 que isso, meu brother? Não apareceu direito. O quê? Por que não apareceu direito? Não põe nada. Prima, chanonga parida. Chango prima André. From now on. Ai, calica. The young Tatsuya knows how to get things done. Help me! First blood. Help me! Thanks. Double kill. Crapota. Need equipment. Oponente à vista. Still on cooldown. Need equipment. Que isso, Joca? Você tem que jogar, Joca. Você tem que jogar, Joca. Acabou você tem que jogar e ficar. Oponente à vista. Oponente à vista. First blood. Oponente à vista. Oponente à vista. Thanks. Help me. Apa. Thanks. Thanks. Need equipment. Oponente à vista. First blood. Triple kill. Good job. Need equipment. Go for the airdrop. First blood. Help me. Thanks. Double kill. Primeira buia. Bom, é uma buia, ma Onde o cara tá indo? É, mas, bicho. Mas tô melhorando, tropa. Não apareceu direito, mas já vou entrar de novo. Rank solicitação. Rica. The young Tatsuya knows how to get things done. Help me! First blood. Double kill. Na final. Não, não, não. Need equipment. Help me! First blood. Double kill. Deus, meu Deus, meu Deus. Ah, pô, zero kill, mano. Sério. Derrubei duas. Need equipment. First blood. Oponente à vista. Help me! Not safe! Don't come here! Double kill. Meu Deus do céu, meu Deus do céu, meu Deus do céu, meu Deus do céu. Não assistir direito. Como assim? Bate. Bate, bicho. Aguardei. Aguardei, ele tá parando. George. Brother. First blood. Double kill. Bate Ah, mano, de novo, de novo, de novo. Então tá certo, é, tá tchau, Hameri aceita por live que a chat pra. Abriram no aplicativo, vou que tá o gama. Beleza. Falou, minha seguidora.